Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê. Ră anai lŏm ta kơ tơlơi ta kiăng pơdah, tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta grăp hrơi mông. Anŭn ră anai met wa ah, giăm truh thŭn brâo laih. Thŭn sô giăm abih laih. Yua anŭn kơ thŭn sô blan sô rơgao, giăm truh thŭn brâo, blan brâo mơ̆n, kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta kơ mơ̆ng anai pơ anăp kơčưm kơ tơlơi thŭn 2024 dơ̆ng. Yua anŭn sui thŭn jun blan laih, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ tơlơi djai brŭ, kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi rơngot hning. Grăp hrơi mông mơ̆ng anai pơ tlôn adih. Pơtô mơ̆ng anai pơ anăp. Sĭt nik mơ̆, tui ih ƀuh laih, tơlơi rup video gơmơi tơm rup pơ tlôn anai hiư̆m pă tơčăng. Anai ñu lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta tŭ đing. Anai ñu lu ană ƀuôn sang ta tŭ pơmĭn. Hiư̆m pă kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi rơngai lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta đuč đač ayŏng adơi ah. Mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui, lŏm ta ră anai mơi hmư̆ ayŏng adơi ta mơit hră, met wa ta mơit video, ană plơi ta ră pơdah kơ tơlơi soh sat, tơlơi rŭng răng phung Yuan ngă sat kơ ană ƀai, sat ƀai kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi pơhing kơ anai mơi hmâo mă, mơi kiăng pơthưr glaĭ kơ ană ƀuôn sang met wa khua mơduôn, dŏ anih lŏn čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng wơ̆t dŏ anih lŏn čar tơpơngư, dŏ yua dŏ hăng tơlơi rŭng răng, dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Anŭn tơlơi tŭm klum anŭn kơt tơčăng ngă ta hơdip lŏn ala anai met wa. Anŭn tơlơi mơi kiăng pơtă, kiăng pơkơjăp met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Ta ƀu hmâo ngă, samơ̆ ta lơkŭt ôh. Kơnơ̆ng ta hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi khăp, khŏm pơdah kơ bruă ta ñu ngă. Tơlơi ngă lĕ djă phao kơtuang, thŏng rơbŏk, ta ƀu dưi tơ ñu. Yua hơget lĕ? Ƀing Yuan anai lĕ ñu kiăng ih djă thŏng rơbŏk yơh, ñu kiăng ñu yap ih mơnuih soh, ñu kiăng pia ih ƀơi anăp pul ƀuôn hơkŭm, ñu lĕ ih sa čô mơnuih soh, ƀai, pơkah phung djuai mơnuih, pơdjai găp tơ ñu čang. Samơ̆ tơlơi anai lĕ ta ƀu hmâo ngă tơ anŭn ôh. Yua kơ ta hmâo ngă tơ anŭn, ta ƀu djơ̆ anai sua lŏn tơ ñu ôh. Ta pô nao hăng tơlơi geh găl lŏn ala čư̆ čan čar kơmar pô. Ră anai. Anŭn yua hơget lĕ, ră anai ƀu djơ̆ ta yua hăng tơlơi phao kơtuang, ƀôdah hăng tơlơi thŏng rơbŏk. Ta nao hăng tơlơi geh găl ŭn tŭ. Anŭn tơlơi ŭn tŭ anai hiư̆m pă, hlơi ngă pơkă ta. Anŭn brơi tơña kơ pô rĭm čô ta thâo. Tơlơi ŭn tŭ lĕ nao hăng tơlơi găl ƀuôn hơkŭm prŏng ñu ƀuh. Samơ̆ tơlơi ñu ƀuh ta khŏm nao. Ƀu djơ̆ ôh ta nao ta djă thŏng, djă rơbŏk, djă phao. Tơlơi anŭn lĕ ƀu găl kơ ană ƀuôn sang ta ôh. Ih thâo. Sa čô ngă hma. Ƀu hmâo ôh ñu djă rơbŏk ñu nao jah rŏk wơ̆t jah wơ̆t mơdê. Yua ră anai lĕ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta lĕ mơsĕ hăng amăng hma ia ih ră anai ih thâo laih. Pơdê ƀơi anŭn mơ̆, rŏk ƀơi anŭn mơ̆, rŏk drơi ƀơi anŭn mơ̆. Rŏk prŏng rŏt ƀơi anŭn mơ̆ ñu gôm wơ̆t tŭ lŭk pŏk hŏm tê. Pơ tơdah ih kiăng ngă tơ ñu sĭ thâo ngă. Hiư̆m pă lĕ ih ngă. Ih čong ñu lĕ djơ̆ pơdê mơ̆. Ih puč rŏk djơ̆ pơdê. Ih čô, ih puč pơdê djơ̆ rŏk mơ̆. Yua hơget lĕ ră anai ñu lŭk pŏk yơh. Anŭn brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn ră anai ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega. Djơ̆ mơ̆ ta ngă hma, ta anai kiăng čong hĭ mơdê. Ƀu hmâo. Ta ngă hma lĕ ta kiăng răk mơdê, puč rŏk đôč. Samơ̆ brơi tơlơi anai ta thâo abih bang bruă brơi. Pơdai anai lĕ brơi ñu thâo krăn kơ ñu pơdai. Thâo să, thâo luh, anŭn kah thâo tui. Anŭn kơ tơlơi ta hơdip ră anai ta ƀu hmâo kiăng ngă ôh, ta ƀu kiăng pơhiăp ôh, ta ƀu kiăng lĕ ôh, ta ƀu kiăng gum gôp ôh, ta kơ pơkah kơ pơhil pôl anai hil pôl anai tih. Hơdră anŭn lĕ ƀing Yuan yơh. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă brơi kơ ta. Yua dah mơi dŏ amăng ƀuôn sang, mơi dŏ kơdŏp čar rơngiao, mơi hmâo tơlơi pơhing mơ̆ng plơi pla mơ̆ mơi thâo mă bruă. Pơ ƀing mơ̆ng čar Mi dih, ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ ăt hmâo mơ̆ng ƀuôn sang mơ̆ ta thâo mơdah ta gum gôp. Tơpul sa boh sang met wa. Hơboh sang ih thâo. Hiư̆m pă hơboh sang. Boh sang arăng ngă laih hlâo ih ngă sang Jrai ih thâo laih, sang đêm sĕ mơ̆n. Mơnuih sa, hlâo ih čơđĭ sang hiư̆m pă, ih khŏm hmâo kơ ñan. Mơnuih dua, ih truh lĕ kơ ñan kơ ih hmâo pơmăng. Kiăng hmâo pơmăng kơt ñu hmâo pơlăm. Ta anŭn kar kaĭ mơ̆ ta hmâo kơdrĕč met wa. Hmâo pô dŏ pơ ƀuôn, tơkai tơñan. Hmâo ƀing dŏ tơkah đuaĭ bruă, pơmăng, hmâo pơlăm ƀuôn hơkŭm. Yua anŭn kah arăng thâo tlah kơđi. Samơ̆ tlâo dua ta, dua pit anŭn ñu khŏm sa tơlơi pơhiăp. Anăm lĕ luh Yuan plư ôh. Ră anai Yuan ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh ta jing pô phŭt pô lŏn. Ñu thâo laih met wa. Ñu thâo hlâo kơ anŭn. Amăng tơlơi phiăn ta ñu ƀuh lu, amăng Hiệp ước Liên Quốc ñu thâo krăn lu mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă nao Yuan pia likôn ñu. Ñu ngă mlŭk ngă mgu kah. Ih ƀuh Yuan ñu lĕ, nói thật ăn cháo, nói láo ăn cơm. Ƀuh yơh. Bruă Yuan ñu anŭn. Đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn ñu lĕ. Ƀuh yơh. Yua hơget ñu kiăng pơhiăp, brơi ta phân tích kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ih mơnuih Jrai ôh. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ih mơnuih Đê ôh, ñu thâo. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă lăng. Tơdah ih tơdu. Tơdah ih huĭ, tơdah ih hưp ham kơ prăk, ih djai yơh. Lŏn ih rơngă, ană plơi pla ih djai. Ñu ngă. Hơnai ñu ƀu hơi ôh dram gơnam ñu met wa. Ñu kăn huĭ lĕ, ană plơi pla ñu djai, hơpâo tơ pô čô, hơpăn tơ hơpăn čô. Tŭ ñu tui mă lŏn ala ñu kiăng dập tắt hĭ mơnuih Tây Nguyên tơpă ngơ tăm yơh. Ƀu brơi mơnuih hmâo bản địa ta. Samơ̆ ñu ƀu thâo ơi yă ta đưm đă arăng hlâo đơ arăng hmâo čih laih trŭm hră, arăng hmâo tơm laih ană phŭn pô lŏn. Tar ƀar lŏn ala arăng hmâo čih. Kơdrĕč kơdrơi. Pô hlơi juă lŏn ala tơpă ngơ lŏ. Arăng hmâo čih laih. Samơ̆ Yuan nao mơ̆ng thŭn 75 anai. Yuan nao hiư̆m pă. 72, 68 Yuan nao mơ̆. Yuan trŭn mă 54, Yuan trŭn mă. Ñu iâu Yuan 54, Yuan 54, ih ƀuh laih. Či ta hmâo lŏn ñu người dân bản địa ƀơi anŭn lĕ. Ƀu hmâo ôh. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi čư̆ čan. Čroh noh, kyâo pơtâo. Ñu hmâo mơ̆. Ih tơdah lĕ Yuan hơnai ƀu kyâo, ñu ƀu thâo ñu hĭ lĕ tui arăng hmâo pơhrăm mơ̆ng arăng đôč yơh. Djăp kyâo pơtâo ñu ƀu thâo ôh, ta lĕ thâo kyâo kơčik, kyâo răng, kyâo tơpang, kyâo kơnong, kyâo hră, Yuan ñu thâo, Yuan kyâo hră ñu lĕ kyâo kơyâo mơ̆. Kyâo kơnong ñu iâu kơyâo, kơ kơyâo Yuan. Yua hơget lĕ. Ñu ƀu hmâo lŏn ala ôh ƀing Yuan met wa. Yuan lĕ ñu iâu người Việt cổ anŭn lĕ ñu hơdip amăng ia đôč. Hiư̆m pă ñu hơdip amăng ia. Ñu đĭ boh song, ñu dŏ boh song, ñu kiaŏ tui. Čroh ia. Ñu mă akan hnoh anai, ñu sĭ kơdư hăng dih. Ñu mă akan kơdư hăng anai, ñu sĭ hăng kơdih. Tui anŭn yơh, yua jah ñu ƀu hmâo hơdip ƀơi lŏn ôh, ñu hơdip amăng ia đôč yơh ñu. Djai hơdip amăng ia mơ̆n, lĕ hơdip Yuan. Ñu trŭn lŏn tơpă ngơ dah lĕ, ñu ngă čăn tông hlâo dih čăn tông ñu lĕ, kiăng đa kơ Prăng pia anŭn, lŏn tơpă ngơ dah. Anŭn ñu gih kơdih mơ̆ng anai pơ anăp hmâo liên quan tơm Prăng mơ̆ arăng phat kơđi kơ tơlơi anai. Tơdah ñu kơtang kiăng pơgăl hăng tơpul ƀôn gŭp. Arăng či iâu arăng pia, ơi yă ñu đưm dih. Hmâo hră, boh hră arăng čih, kač laih. Yua anŭn čư̆ čan lĕ ñu ƀu thâo kyâo pơtâo ôh met wa. Ih tơdah lĕ Yuan. Kyâo kơčik hơget, kyâo răng hơget. Thậm chí, kơmơi Yuan, kơmơi mơ̆ng Hana Mơninh tih lĕ, Yuan mơ̆ng Nam Hà tih ñu mơi iâu Yuan Hana Mơninh, Yuan Nam Hà, ñu trŭn pơ mơi anai. Ta iâu kơčik ñu, kyâo čik, kơčik ñu kơčik tơ mơ̆. Kyâo răng ñu kơrăng tơ mơ̆. Kyâo tơpang ñu ƀu thâo tŭ kơyâo yơh. Kyâo kơnong ñu iâu kơyâo mơ̆. Kyâo hră ñu iâu kơyâo mơ̆. Sa kơyâo yơh. Laih dơ̆ng kyâo kơ̆t ñu iâu, kyâo asan ñu iâu kơhương, ƀuh yơh. Kyâo hơnanh ñu iâu hơnanh mơ̆, ñu iâu kơ̆t, kyâo tui ñu iâu tơm ñu thâo mơ̆ng hră mơar ñu sĭt kô đôč arăng čih arăng jik pơ ñu. Tơm hră kyâo pơtâo rŏk ñu ƀu thâo. Yua anŭn arăng yap ñu lĕ ƀu hmâo phŭn akha ôh, tơlơi hơdip Yuan anai. Kơ ană ƀôn sang ta ñu lĕ ƀiă ta mơ̆, samơ̆ ta hmâo phŭn akha, ta hmâo lŏn ala. Yuan lĕ ta người dân bản địa ƀuh yơh. Thậm chí ñu pia ta người Thượng. Thậm chí ñu lĕ ta người cao nguyên Trung Phần. Ih ƀuh. Pơ ñu mơnuih dân số yua hơget ñu ƀu hmâo lŏn ala. Pơ ta mơnuih dân tộc thiểu số yua hơget ta hmâo lŏn ala. Yua anŭn ta kơ̆m đăt kơ hơi ƀing ñu lĕ jing mơnuih xâm lược. Hlâo dih ñu ngă hlŭn kơ Trung Quốc. Yua anŭn hơnai lĕ hiư̆m pă, ñu thua laih hlŭn Trung Quốc ñu hơnai ñu gôm lŏn čar tơpă ngơ ta. Kiăng ñu ih kiăng kri. Ñu ih wai lăng. Tôm klôm anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi anai ta tŭ mơ̆ ta hmâo lĕ luh thiu. Anŭn mơi pơtă met wa yang ƀôn sang ta ră anai brơi ta kơjăp kơ ta pô ră anai. Ƀu hmâo kơnang pô dih kơnang pô anai ôh. Ta khŏm pơdah ta pô, ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Ta khă dah rin, khă dah mlŭk, khă pô mơ̆n. Ta hơ̆k mơak ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Đêga, mơ̆ tơña Đêga. Ta pô. Jring Jrai Đê Bahnar arăng iâu jing sa đôč Đêga anŭn abih bang yơh. Ƀu djơ̆ ôh mơi lĕ Bahnar lĕ, mơi lĕ Jrai lĕ, mơi Kơđê lĕ, mơi Kơho hmâo, mơi Bơnông hmâo. Ta sa iâu Đêga lĕ sa yơh. Tôm klôm mơnuih abih bang. Yua anŭn kơ tơlơi tlaih čun abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi tañ hơkaih yua ta pô, ƀu djơ̆ kơ hlơi ôh. Kiăng ta arăng kiăng ta gum gôp đôč ră anai, ƀu hmâo ngă lu dleh ôh. Kiăng sa ai đôč. Kiăng thâo pŭ dăng ta đôč. Arăng ƀu kiăng ta glăm phao. Ƀu kiăng ta thâo hră rơgơi, ƀu kiăng ta hmâo bằng cấp ôh, arăng jao kơ lŏn ala ta pô mĭt wa. Arăng kiăng ta sa ai, sa bit, nao bĕ. Anŭn kah, pô phat kơđi ñu ƀuh ñu dăp lĕ kơ bruă ih. Đa lĕ ƀuh ta lŏn rơngai ta, lŏn tlê ta anai, prŏng, čư̆ čan ta rô. Ta hmâo tơlơi rơgơi ôh, ta kiăng kơ lŏn čar. Pơ lĕ ta ƀu hmâo tơlơi rơgơi, hlơi či rơgơi kơ ta. Ta ƀu hmâo ngă, hlơi či ngă brơi kơ ta. Ta ƀu pơdah, hlơi či pơdah brơi kơ ta. Čim brĭm arăng ruăč kơ thâo mơ̆ng ngă hruh kơ ƀai jai kơ ană mơnuih yua kơ ta ƀu thâo lĕ. Yua tơlơi pơmĭn ta đing mĭt wa. Mơnuih sa mơi pơtă kơ mơi ƀang ƀôn sang. Ta anăm đing ôh lŏn ala tơsĭt. Mơnuih tơsĭt. Ta ƀu djơ̆ mơ̆ mơnuih Mi, mơnuih Prăng, mơnuih Trung Quốc, mơnuih Yuan ôh. Tơlơi hơdip ih mă lĕ hơčâo Yuan, hơčâo Đê, hơčâo jing Jrai ta. Hơdip ñu hăng ta phara ta ƀiă. Tơ ih kiăng thâo tơlơi hơdip ta ƀuh ih pơñen wah hlơi dŏ sa krư̆. Hơčâo Yuan hơčâo Jrai ih thâo yơh. Tơlơi hơdip Jrai lĕ ñu phara hăng Yuan. Yuan lĕ ñu phara hăng Jrai. Yuan lĕ ñu num nĕč. Jrai ta ƀu thâo. Tơm ču ƀai, tơm ču anŭn yơh. Yuan hiư̆m pă, ih tơm ču čư̆ ñu ƀơ̆ng čư̆, tơm tơlŏ pơtâo ñu ƀơ̆ng tơlŏ pơtâo Yuan. Dŏ ƀơi čuah ñu ƀơ̆ng čuah, mă dŏ ƀơi ia ñu ƀơ̆ng hrip ia mơ̆ Yuan. Anŭn brơi ih pơñen abih bang tơlơi hiăp kơ mơ̆ng ta rŏ wê yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free kơ bơni, ta ƀă anih ta ƀă plơi, giăm thŭn phrâo laih. Bơni ta ƀă anih, ih hơ̆k mơak, tŭ čang rơmang hăng tơlơi gum gôp, tơlơi iâu laĭ brơi kơ ană ƀôn sang, plơi pla ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih pơlir kơ ană čư̆ čan ta hăng tơlơi čang rơmang kiăng hmâo tơlơi tlaih, kơ mơ̆ng tơlơi tơkan tơkan Yuan kiă kriê. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.